Witam was pięknie, moi drodzy ludkowie. Podczas pobytu nad Jeziorem Ochryckim nie sposób nie zauważyć dumnie wznoszącego się nad taflę jeziora pasma górskiego Galiczyca. Dlatego skuszeni tym widokiem postanowiliśmy odwiedzić wpisany na listę UNESCO Park Narodowy Galiczyca, z którego to można podziwiać widoki na 3 kraje, czyli Macedonię Północną, Albanię i Grecję oraz 2 wspaniałe jeziora, a mianowicie Jezioro Ochryckie i Jezioro Prespa. Tego dnia postanowiliśmy zdobyć najbardziej popularny szczyt we wspomnianym Parku Narodowym. A no właśnie, a wybieramy się na szczyt Magaro, który jest umownie najwyższym szczytem pasma Galiczyca. A dlaczego umownie? Bo de facto najwyższym szczytem jest szczyt Kota, który mierzy sobie 2264 metry czy 65 metrów nad poziomem morza. A Magaro ma 2254 metry nad poziomem morza, czyli jest o 11 metrów niższy. Ale ze względu na to, że jest najbardziej takim wyeksponowanym szczytem, to umownie przyjęło się, że ten szczyt właśnie jest najwyższym szczytem pasma Galiczyca. Za nami parking, na którym zostawiliśmy samochód. A jak się dostać tutaj na ten parking, to wam teraz pokażę, jak dojechać i jakie związane są z tym opłaty. Jeden. Co to? Tu jest pan. Trzeba zapłacić. Magaro. Magaro. Jest. Magaro po 200 denari za osobu i 50 denari za pola. Po uiszczeniu opłaty i przejechaniu przez prowizoryczną bramkę w okolicach miejscowości Trpejca wyruszyliśmy na ciąg serpentyn zwanych przez miejscowych agrawkami z uwagi na ich charakterystyczny kształt. Nawierzchnia drogi okazała się być całkiem spoko. Jedynie miejscami było dość wąsko, dlatego trzeba tam uważać na mijające się ze sobą samochody. A często brakuje tam barierek, więc trzeba być ostrożnym, żeby się przypadkowo nie stoczyć. My po około 20 minutach dojeżdżamy do parkingu. No i jak ktoś tu już wyskrobał, prawda, obok znaku szlaku napis Polska, co nie do końca jest przez nas akceptowalne, ponieważ niszczenie drzew w ten sposób nie jest dobrym zaznaczeniem miejsca swojego pobytu, także nie tolerujemy takich zachowań. A co jest takiego wyjątkowego w szczycie Magaro? Jest wyjątkowe to, że raczy nas pięknymi widokami na 2 tutejsze jeziora, a mianowicie Jezioro Ochryckie i Jezioro Prespa. Mamy elegancki wgląd na te jeziora z góry Magaro, a oprócz tego jeszcze na 3 pobliskie państwa, bo to jest szczyt przygraniczny, można to tak ująć, a państwami tym są oczywiście Macedonia Północna, Albania i Grecja. Na pewno warto tutaj wchodzić i nie przejmować się tym, że jest stromo, bo w górach zawsze jest stromo, po to idziemy w góry, żeby wyszły z nas te toksyny, żebyśmy się trochę spocili i żeby było elegancko i miło, bo ma być, matko, jak? Bo ma być miło. Bo ma być miło. Bo ma być miło. Wszystkim Będzie miło, miło, miło. Bo ma być miło, ma być miło. Niech wszystkim będzie miło, miło, miło. Beata podąży wolnym krokiem, powoli, aczkolwiek intensywnie. A za plecami Beaty Jezioro Ochryckie. Beata się z lekka spociła, jak widzicie. I można się spocić, mimo tego, że nie jest jakby bardzo gorąco dzisiaj. Ale też plecaki grzeją. No, to fakt.
właśnie doszliśmy do ważnego momentu na szlaku, a mianowicie do rozstaju dróg, gdzie wybór szlaku jest dość istotnym elementem dalszej wycieczki. Na tym rozwidleniu poszliśmy szlakiem jakby na prosto, bardziej na płasko, a w prawo odbijało się tak bardziej stromo, obok takiego jakby billboardu, co tak wygląda przynajmniej z daleka, jakby jakiś stary billboard reklamowy. Będziemy wchodzić ciut dłuższą drogą, znaczy się 60 minut idzie się tą drogą, tą ścieżką, którą wybraliśmy my, a tą drugą idzie się 50 minut. Ale z tego, co tam wyczytaliśmy w internecie, były sugestie, żeby właśnie wracać tą bardziej stromą trasą, ponieważ opcje widokowe są tam lepsze przy schodzeniu. Także wybieramy tą drogę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Z drugiej strony, no trochę kiepsko, bo jak będziemy schodzić tak bardziej na stromo, to też się gorzej schodzi, nie? Właśnie robimy sobie taki mały pikniczek tutaj w drodze na Magaro. Teraz czas na taki kącik, jak się to nazywało? Kiedyś taki było księga w sklepach, to było i... Skargi i zażaleń. Skarg i zażaleń. A mianowicie chodzi o to, że od początku naszej przygody z Macedonią mieliśmy dużo problemów. Ale to już nie z Macedonią, no tak bardziej ze sprzętem i złośliwością rzeczy martwych. A mianowicie zaczęło się od tego, że nasz van dron przy pierwszej takiej wizycie w fajnym miejscu, w którym chcieliśmy odpalić właśnie naszego van drona, czyli naszego drona, no to temat się posypał, ponieważ nasz van dron odmówił posłuszeństwa i coś mu się stało z kamerą. Napisałem do supportu, oczywiście odpisali mi w miarę szybko, tylko że no nie mogli mi jakoś pomóc, żebym mógł jakoś zaradzić się temu problemowi, dlatego po przyjeździe muszę odesłać go do serwisu. Drugi problem to z naszym dyskiem twardym, na który zgrywam zawsze materiały z kart pamięci, ponieważ dysk odmówił posłuszeństwa i totalnie się rozsypał. Przegrałem tam swoje materiały, między innymi z Kanionu Matka, z Góry Wodno, ze Skopie. No i okazało się, że tych materiałów nie ma do nich po prostu dostępu. Prawdopodobnie to jest mechaniczne uszkodzenie, bo nawet nie reaguje ten dysk twardy i próbowałem tam odzyskać z kart pamięci jakieś materiały i coś mi się udało, resztę spróbuję ogarnąć już w domu, gdy przyjedziemy do Polski, także mam nadzieję, że jakieś tam materiały odzyskam i coś da się z tego uratować. No to była druga rzecz, a trzecia rzecz, no to po wczorajszej przygodzie w wodzie zalało się GoPro. Gdzieś tam dostała się woda, a nie powinna się dostać. No, zrobiło się jakieś zwarcie, GoPro nie działa. Została GH5 i mam nadzieję, że z tym już się nic złego nie wydarzy. Zostają jeszcze telefony, co prawda, no ale to już tak typowo awaryjnie. Koniec pikniku i teraz takie ciemne chmury nad głowami, ale mam nadzieję, że z tego deszczu nie będzie. I miejsce pikniku jest zostawione takim, jakim je zastaliśmy. Dokładnie. I tak to powinno wyglądać zawsze. Mamy plecaki, spakować wszystko, swoje śmieci, nieczystości do plecaka i są kosze na dole i się wyrzuci. A oznaczenia szlaku, jak w całej Macedonii, to biało-czerwone, czyli nasze barwy narodowe. I jest fajnie oznaczony szlak, także nie można narzekać jak na razie. Trudno by się było tutaj zgubić. Szlak nie jest jakoś wymagający, bez tam jakichś technicznie trudnych odcinków, bez jakiejś tam specjalnej ekspozycji na przestrzenie czy na wysokość. Idzie się spoko. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Właśnie wchodzę na samą górę. Mam nadzieję, że to jest ten szczyt, nie tamten. Ale nie, to jest tu. Jeszcze bych się był przewrócił teraz na koniec. Mamy kolejny 2000 zdobyty. No pięknie. Magaro 2255. A widoczność jest taka se, no. Coś widać, ale nie za dobrze widać. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some
things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Through a lot of pain. A tam w oddali chyba jakiś pożar. Nie wiem, czy to już nie jest czasem na terytorium Grecji, bądź też Albanii bardziej. No i tu w drodze powrotnej naszym zdaniem lepiej trochę widać te jeziora. Po mojej lewej jest właśnie jezioro Prespa. Po mojej prawej stronie jest jezioro Ochryckie, które w połowie jest po stronie albańskiej. A jak będziecie wchodzić tędy, to warto się odwrócić i popatrzeć sobie na jeziora, bo tutaj panorama jest zdecydowanie, może nie, ale jest ciut lepsza niż ze szczytu. No przyznać trzeba, że ten szlak powrotny tutaj jest zdecydowanie bardziej widokowy, więc moim zdaniem lepsza jest ta opcja, którą my wybraliśmy, ponieważ wracając mamy właśnie taki fajny wgląd tutaj przede wszystkim w panoramę jeziora Ochryckiego i pobliskie góry. Z boku oczywiście też jest Prespa, a jeżeli byśmy wchodzili tym szlakiem, no to musielibyśmy się odwracać co chwila. Tak po prostu schodząc mamy cały czas fajny krajobraz, fajny pejzaż, fajne widoczki. Ma się wrażenie w ogóle, jakby cała tutaj Macedonia Północna i te okolice to same góry i nic więcej. Naokoło góry, gdzie nie spojrzeć, tam góry. A naprzeciwko góra, która jest ulubionym miejscem paralotniarzy, ponieważ tam często z tej góry startują właśnie paralotnie. Tam nawet ktoś jest teraz. Może będziemy mieli po drodze szczęście, ujrzymy jakiś paralotniarze. Bo tam coś większego widać. Nie wiem, czy tam właśnie jest paralotnia, czy tylko ludzie, ale chyba coś większego tam jest. A tu chcę wam pokazać coś, co ani nie dodaje piękna, ani kolorytu tutejszym górom, a mianowicie taką konstrukcja stalową, coś w rodzaju billboardu, nie wiem, jakiejś reklamy, tam jest nawet solar na górze. Nie mam pojęcia, jaki był zamysł tego autora projektu. Ty, Beato, co myślisz o tym? Że jest to szpetny. No właśnie. Przede wszystkim szpeci to ten krajobraz tutaj górski. No ktoś to zrobił i teraz już nie ma pomysłu na to, albo pomysł spalił na panewce, bo to nie jest świeży, Bata. Pokorza jeszcze z przodu, jak to wygląda, ale no coś takiego. Jakoś tablica, no, która miała coś przedstawiać. W każdym razie wygląda to nieprzyzwoicie tutaj. I nie przystoi tym górom, żeby coś takiego tu stało i szpeciło ten krajobraz górski. Dlatego skrócić o głowę. Co myślisz? Skrócić o głowę, nie? Skrócić o głowę! A to jest jałowiec. To jest taka przyprawa, która się dowo do mięsa, czy tam kiełbas. Bata mi powiedziała, że to jest jałowiec, bo ja do końca nie wiedział. No to ma bardzo specyficzny smak, taki ekspansywny, że tak powiem, w kiełbasie. Jeżeli za dużo się tego to bardzo taki wyrazisty jest smak jałowca i nie jest to za dobre, także trzeba rozważnie dodawać to do kiełbasy. No i wróciliśmy już do samochodu. Podsumowując nasz dzisiejszy dzień, wycieczkę na górę Magaro, szliśmy około 6 godzin. Z tym, że zaznaczę po raz kolejny i zawsze to będę zaznaczał i zawsze o tym mówię, że my nie idziemy w góry po to, żeby tylko zaliczyć daną górę, tylko idziemy w góry po to, żeby cieszyć się tym czasem, żeby się zrelaksować, odprężyć i czerpać z tego fan. I nie zależy nam na czasie, żeby szybko wejść i szybko zejść. To nie o to chodzi. Dlatego nasze czasy są zdecydowanie dłuższe niż te, które sugeruje ktoś, kto wchodzi na górę i schodzi z tej góry od razu. My jeszcze robimy jakieś pikniki, wiadomo, jakieś zdjęcia, jakieś filmy nagrywamy i to jest normalne i cieszymy, tak jak mówię się, tymi chwilami, górami, krajobrazami, pejzażami i tym wszystkim. A tak na spokojnie, myślę, samo wejście, zejście to w okolicach 4 godzin to już na spokojnie można ogarnąć. Można wybrać się nawet całą rodziną, o ile dzieciaki lubią góry, o ile lubią spacerować po górach, bo nie ma tam jakichś specjalnych trudności, jeżeli chodzi o kwestie techniczne. A jeszcze tak na koniec. Ja był zawsze sceptycznie nastawiony do takich kijków, nie? I dopiero teraz, przy okazji wyjazdu do Macedonii, kupiłem sobie takie kijeczki
I powiem tak, że sprawdza się to w górach, zwłaszcza przy zejściu, ponieważ no, odciążają nasze stawy, jeżeli stawiamy te kijki przed nogi, schodząc ze stromizny, odciążają znacząco nasze stawy i na pewno ułatwiają zejście. Oczywiście stabilizują też jakoś też naszą pozycję i pomagają w utrzymaniu równowagi. Oczywiście nie jest to gwarancja tego, że się nie przewrócimy w górach, że nic się nam nie stanie, ale jeżeli o mnie chodzi, to się sprawdza. Także polecam wam takie kijeczki. Nie wiem, jak chcecie tam sobie to kupcie, ale jest to dobre, bo mnie już tak na przykład kolana przy schodzeniu nie bolą, jak mnie bolały wcześniej. Dobra, już nie nudza, nie nawijam i teraz do zobaczenia gdzieś w świecie, jak zawsze i do zaś. Daj Batko. Może też się pożegnasz. Do zobaczenia. Do zobaczenia gdzieś w świecie. Nie, do zobaczenia nigdzie. Tu pani idzie środkiem drogi. No i co teraz? Pani, idźcie pani z tymi cyckami. Lajbik se obleczcie. To gańba tak chodzić bez lajbika. No. Tak grzeczno trochę. Idzie niegrzeczny za to. Tu jeszcze po drodze jest taki punkt widokowy, jak ktoś nie chce wchodzić, nie wiem, wyżej gdzieś tam. Jak ktoś chce po prostu sobie przejechać przez Park Narodowy Galiczyca, to może się zatrzymać i tutaj są takie eleganckie widoczki na jezioro Ochryckie. Tafla jeziora Ochryckiego bardzo spokojna, a po drugiej stronie tam już jest Albania. I tu jest taka cerkiew mała, tak jak u nas kapliczki czy krzyże, to tutaj właśnie stawiają takie małe cerkiewki. Właśnie robimy taki mały pikniczek tutaj w drodze do Namagaro, nie? Właśnie robimy sobie taki mały pikniczek tutaj w drodze ma minuta albo dwie. Przepraszam. Nie idzie tego zapanować nad tym. No i przeklinasz teraz. To jeszcze raz na grosz. Weź to jakiś taki mały ogień mi tu zrób, bo już dostanę. No to tam już pokrętło, to jak nie idzie zmniejszyć? Na dysk twardy wszystko się puka, a potem puk i stok. Druga rzecz to problem z naszym dyskiem twardym, który odmówił bezpieczeństwa. Druga rzecz to problem z naszym dyskiem bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że ta GH5 do końca będzie nam w pełni sprawnie towarzyszyć do końca naszego końca. A tu chcę wam pokazać coś, co ani nie dodaje